l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous déconner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Même les Dalton, qui ne craignent personne, ont peur de Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Celui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Oh sacré Lucky Luke. Et hors la loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke. Je t'avertis, O'Hara, ferme ton hôtel et décampe d'ici, ce sera mieux pour toi. Jamais, O'Sullivan. Ah, tu veux t'imposer par la force, mais ça fait 15 ans que je tiens un hôtel honnête ici. Et en plus, tu te tires comme un cochon. Et moi, je veux tenir un hôtel malhonnête, mais c'est impossible, à moins d'avoir le seul hôtel en ville. Tire-toi, O'Hara, tu n'as plus aucune chance. C'est pas les types comme toi qui vont me chasser d'ici. Ah, c'est faux. C'est bien ce qu'on va voir. Hé, là, j'y vois plus rien maintenant. Oh, ouais, À ce train-là, je ne serai jamais débarrassé de ce O'Hara. J'ai besoin d'un coup de main. Mais oui, c'est ça. Je vais faire appel au pire tueur à gages du Far West. Fil de fer. Ne tirez pas, s'il vous plaît, monsieur de fer. J'ai cousu les boutons comme vous l'aviez dit. Eh, mais tu t'es trompé de couleur de fil. Ça t'apprendra à te moquer de fil de fer. Oui, monsieur, à votre service, monsieur. Et se tromper de fil. Quel maladroit. Une lettre pour vous, monsieur de fer. Eh bien, ne reste pas planté là, facteur. Lis. Comme vous voudrez, monsieur de fer. Un fil de fer, 5000 $ pour vous si vous débarrassez votre Gulch de dénommé O'Hara, signé O'Sullivan. Donne-moi ça. Ah, ça promet. Je vais prendre la prochaine diligence pour Bottleneck Gulch. Heureusement que j'ai mes vêtements de rechange. Dites-moi, votre diligence s'arrête à la prison d'État? Bien sûr. Vous voulez un billet? Non, mais il en faut un pour ce chien. Un aller simple, s'il vous plaît. Rentemplant, il est temps que tu arrêtes de me suivre et que tu reprennes ton service de chien de garde. Je crois rêver. Si je le pouvais, j'applaudirais. Cocher, s'il vous plaît, veillez à ce que ce passager descende à la prison d'État. C'est bon d'être désiré. Allez, au revoir, Rentemplant, et bon voyage. Fichez-moi ce sac à puce hors d'ici. J'adore qu'on s'occupe de moi. Et doucement, l'ami, ce chien a aussi un billet. Vraiment. Plus maintenant. Je viens de l'annuler. Et maintenant, fiche le camp de mi-portion. La diligence est complète. Il me semble qu'un homme grand comme vous peut faire de la place à un chien petit comme lui. Mais tu ne sais pas à quel point je peux être grand. Je suis fil de fer. Enchanté, je suis Lucky Luke. Je crois qu'il faut que je te montre à qui tu as affaire, petit bonhomme. Tu peux faire mieux, demi-portion. Ouais, regardez bien ce fer à cheval. Tire. Ah, tu n'as même pas tiré dans la bonne direction.
il n'aurait pas dû quitter le fer à cheval des yeux. Bien installé, Rentemplant? Hein? Qu'est-ce que c'est que ça? Nom d'un chien, heureusement que j'ai trouvé. Quelqu'un à Bottleneck Gulch a engagé Fil de Fer comme tueur à gages. Il faut empêcher ça. Et un billet, s'il vous plaît. Votre chien a-t-il avalé son billet? Non, celui-là est pour moi. Une affaire importante nous attend à Bottleneck Gulch, Jolly. On renverra Rentemplant chez lui plus tard. Des promesses, toujours des promesses. Pendant ce temps, à Bottleneck Gulch, toute la ville attendait avec curiosité le tristement célèbre Fil de Fer. Voilà la diligence. Laissez-moi voir. Chapeau. Bottleneck Gulch, tout le monde t'assaut. Ah, le voilà. C'est lui. Je veux voir. Oh, c'est Fil de Fer. Ah, ce qu'on m'aime. Quel accueil chaleureux. Ah, il n'a pas l'air d'être un dur. Il a entendu, il va dégainer son âme. Il va falloir montrer ma lettre d'introduction. Oh, tu n'as pas besoin de ça. N'importe qui peut voir que tu es Fil de Fer. Je suis O'Sullivan. C'est moi qui t'ai engagé. Pas bête, le chien. S'il croit ça, il croira n'importe quoi. Ta chambre t'attend dans mon hôtel, Phil. Pour toi, bien sûr, c'est moitié prix. Que dirais-tu de boire un coup avant de parler affaires? Ah, merci bien. Et limonade, s'il vous plaît. Limonade, tu parles d'un tueur. Doucement, Elmo, ce type est Fil de Fer. Ouais, et moi je dis que c'est Phil le frimeur. Retourne-toi et dégaine le tueur. Pas la peine. C'était pour rire, monsieur de Fer. Non, mais laissez maintenant. Hein. Joli feu d'artifice, Phil. Je vois que j'ai engagé l'homme qu'il me faut. Et maintenant, voilà ce que je veux que tu fasses. Ce que cette fripouille d'O'Sullivan voulait, c'était que je le débarrasse de la concurrence d'Ohara sans épargner la poudre ni le plomb. Monsieur O'Hara, c'est Fil de Fer, il vient par ici, sauvez-vous. Un O'Hara ne recule jamais devant la bagarre. C'est mon hôtel ici. J'y suis, j'y reste. Bon, ça vous dérange pas d'y rester seul? Je vais avoir l'avantage de la surprise. Non, Lucky Luke. Ouais, mon vieux. Je vais tout expliquer. Pendant que O'Sullivan prêtait l'oreille au coup de feu, mon ami O'Hara prêtait l'oreille à mon histoire. Et j'ai pensé que la seule façon de t'aider était de faire croire aux gens que j'étais le vrai Fil de Fer. Je comprends tout. Mais maintenant... J'ai un plan. Mais qu'est-ce qui se passe? Je n'ai pas entendu un seul coup de feu. Je reviendrai au coucher du soleil. O'Hara et t'as intérêt à quitter la ville avant. Eh bien joué, Phil. Enfin, bon débarras. Ouais. Veux-tu que je t'aide à faire tes valises, O'Hara? Je n'en ai pas. Je ne pars pas d'ici. Quoi? Tu as vraiment l'intention d'affronter Fil de Fer? Et je te parie que je gagne. Je tiens le pari, ton hôtel contre mon hôtel. Tenu. Le voilà. C'est Fil de Fer. Pauvre O'Hara, c'était un brave type. Si ça continue, mes nerfs vont craquer. Ça fait des heures que je cours après ce chien noir. Il veut pas jouer avec moi. Je t'ai donné ta chance, O'Hara, et maintenant je vais t'apprendre à tenir compte de Fil de Fer. Ah ouais, prendons ça. Tout sera fini d'un instant à l'autre. Allons toucher l'enjeu de mon péril. J'abandonne. O'Hara est beaucoup trop fort pour moi. Oh, cette comédie devenait impossible. Trop fort. Que je ne revienne pas, espèce de serpent à sonnette. Je m'en vais. Voilà. Bloquez-vous. C'est celui qui a bien refait le Fil de Fer. Salut, O'Sullivan. J'ai gagné le pari. Maintenant, cède-moi ton hôtel. Bien sûr, les papiers sont déjà tout préparés.
Ah, non, sois pas si nerveux, l'ami. J'allais m'en servir comme presse-papier. Voilà. Maintenant, je vais prendre ma plume. Oui, je croyais bien que c'était ma plume, messieurs. Elle doit être dans le tiroir du haut. Tiens, prends donc mon stylo. Voilà, mon hôtel est à toi. Dumont signé. Et maintenant, que dirais-tu d'un petit verre de tequila? Non, merci, je n'en prends jamais. Tant pis, j'ai vraiment fait tout ce que je pouvais. J'ai préféré rester quelque temps dans les parages pour m'assurer que tout se passerait bien pour mon ami O'Hara. Bien m'en a pris. Fais attention où tu vas, grande perche. Personne n'a jamais parlé comme ça à fil de fer, c'est compris? Mais c'est impossible. Voici ma carte. Alors, c'est comme ça, O'Hara m'a roulé. Allons, entre, Phil. Nous allons discuter affaires. Et le reste sera à toi quand le boulot sera fini. C'est vous le patron, O'Sullivan. Je vais faire fuir tous les clients d'O'Hara en moins de 2. Voilà enfin un bandit honnête. C'est le braquille de fer? Oui, j'ai vu son avis de recherche. J'en ai marre de tous ces faux fils de fer. Je ne bougerai pas. C'est ce qu'on va voir. Oh bah justement, j'en ai parti, monsieur de fer. Aïe, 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 fil de fer. Il faut que je trouve Lucky Luke. Encore quelques jours de plus sans clients, et je serai débarrassé d'O'Hara sans gaspiller de plomb. Eh bien, Jolie, je crois qu'on peut lever le camp demain matin. Voyez-vous cela, et moi qui pensais faire la grasse matinée. Ouais, je crois que tout s'est arrangé pour mon copain O'Hara. Il peut dormir tranquille, je monte la garde. Luc est quelque part par là. Quelqu'un rôde dans ces buissons. Mon flair me dit qu'il y a quelqu'un là-dedans. C'est ainsi que le vrai fil de fer a fait fuir tous mes clients. S'il reste en ville, je suis ruiné. Cela devait arriver, mais j'ai un plan. Je savais que je le trouverais. Je vais l'attaquer avant qu'il blesse Lucky Luke. Je me suis lâché ma jambe. Couché en ton plan. C'est un ami à moi. Eh bien, cet idiot de chien ne comprendra donc jamais rien. C'est vraiment pas fatigant d'empêcher les froussards de fréquenter cet hôtel. Vieux maladroit, qu'est-ce que tu fabriques ici? Ah, te voilà, je veux un demi bien frais sans faux col, j'ai le gosier à sec. Tant pis pour toi, parce que je ne suis pas le barman. Mais je veux boire un coup et je peux pas payer avec de l'or. De l'or, c'est pas ça qui me manque. Ce vieux est plein aux os. Si je sais m'y prendre, je pourrais peut-être bien trouver sa mine d'or. Désolé d'avoir été si brusque, l'ancien. Allez, je te paie un verre. Eh ben merci. Oh, quelle belle quincaillerie, ça, fiston. Je me défendais bien avec ces trucs-là. Eh, doucement avec ça. Excuse, fiston, ils ont la gâchette chatouilleuse. Allons, laisse-les. Oh, comme tu voudras, fiston. Aïe, Pourquoi t'as pas dit que tu voulais danser, fiston? Je vais t'accompagner. Arrête ce vacarme, vieux schnock. Mais je voulais pas être désagréable, fiston. Aïe, aïe, Oh, maintenant il veut chanter. Je vais essayer de faire la deuxième voix. Là. Or ou pas, ce vieux schnock va décamper. Tu devrais te calmer, fiston. J'aurai ce vieux gâteux, même si je dois y laisser ma peau. Maintenant que le calme est revenu, je crois que je peux enfin me présenter. Je m'appelle Lucky Luke. Alors, c'est toi. Tu apprendras que personne ne se paie la tête de fil de fer. Presque personne. Hé, tu as réussi, Luc. Tu as donné une leçon à ce matamor qu'il n'oubliera jamais.
Je ne voulais pas inquiéter mon ami O'Hara, mais je me doutais bien que ce matamor était peut-être trempé, mais pas liquidé. J'ai peut-être été trempé, mais pas liquidé. Ouais, du calme, Phil. Je sais comment nous débarrasser de l'hôtel d'O'Hara vite et bien. Bonne idée, patron. Je vois que j'ai faim, mais mon flair me trouvera quelque chose à manger. J'en rajoute quelques-uns. Chic, une boîte pleine d'os. Mon flair est infaillible. Dans 10 minutes, vous aurez le seul hôtel de la ville, patron. C'est le moment d'agir. Dépose ce paquet surprise devant la porte d'O'Hara. Avec plaisir. L'hôtel d'O'Hara va s'en aller en fumée. Quelle gentille intention de me donner cette boîte. Mais je vais la cacher à l'ombre. En templant, à la soupe en templant. Oh, chouette, je me garde ces os pour le dessert. Il y en a encore pour longtemps? Je n'en sais rien, mon réveil est dans la boîte de dynamite. Curieux, j'entends un tic-tac. Un tic-tac. C'est trop tactique. Vous cherchez une chambre, messieurs? Maintenant, il me faut son hôtel, coûte que coûte. Je m'en charge, patron. Moi, fil de fer, j'ai été payé pour ça. Je commence à me le demander. C'est toi que j'appelle cow-boy. Prépare-toi à dégainer. J'ai pas fini. Mais c'est un chat. Ouh, et les chiens courent après les chats. Ouh. Oui, un chat noir. Ça porte malheur. Il ne faut pas qu'il croise mon chemin. Ça alors, ce tueur à gages est superstitieux, c'est bon à savoir. Je te préviens, cow-boy. Chat noir ou pas, O'Hara et toi, vous avez intérêt à quitter la ville dans 1 heure. C'est bientôt l'heure, Phil. Il faut en finir avec Lucky Luke et O'Hara. J'y vais, patron. Puis-je m'en aller, monsieur O'Sullivan? Quoi? Tu ne veux pas voir ça? Montre-toi, Luke. Ton heure a sonné. Si tu veux m'avoir, attrape-moi. Je savais bien que tu n'oserais pas affronter Fil de Fer. Vous croyez peut-être que j'étais sorti de cette histoire? Pas du tout. Je ne voudrais rater ça pour rien au monde. Tu te dégonfles, hein? Non. Malheur. Je crains de passer sous une échelle. Ouais, tu l'as remarqué, ça porte malheur. Hé là, viens ici. Je t'ai vu entrer là-dedans. Oh non, un vendredi 13. J'ai choisi un jour porte-malheur pour un duel. Te voilà. Je te tiens, cow-boy. Oh non, j'ai caché un miroir. Ciel, c'est 7 ans de malheur. Ouais, tu n'as vraiment pas de chance. Reviens ici, espèce de poule mouillée. Où est-il passé? Dieu merci, ce n'est pas un chat noir. Oh non, un chat noir, c'est un mauvais présage. Il y en a un autre au-dessus de ta tête, Phil. Hein? Oui. Ça me rappelle ce vieux dicton. Celui qui a vécu par le Colt périra par le Colt. Enfin, c'est à peu près ça, enfin, je crois. Allez, debout, j'ai quelque chose à te dire. Ah, ça fait du bien. Qu'est-ce qu'il y a, patron? Tu n'es qu'à rater. Mais, patron, j'ai eu une malchance terrible. C'est Luc qui a été terrible. Mais la partie n'est pas encore jouée. J'ai un autre plan. Oh, vous venez prendre une chambre dans mon hôtel. Je suis très flatté, vous ne pouviez pas faire un meilleur choix. Bon, de toute façon, c'est le seul hôtel de la ville. En bon hôtelier, O'Hara devait louer une chambre à ses coyotes. Mais je sentais qu'il mijotait un mauvais coup. J'espère que la chambre vous plaira. Oui, c'est très confortable. Mais nous allons rendre cet hôtel beaucoup moins confortable. La voie est libre. On va commencer par saboter le plancher. Attendons.
Le dîner est servi en bas, messieurs. Adieu, Lucky Luke. Tu ne peux donc rien faire comme il faut, ça n'a pas marché. J'ai faim. Tu vois? Et c'est impossible, ça doit marcher. Vous tombez à pic pour le dîner, messieurs. À l'avenir, ça ne vous ennuierait pas de prendre l'escalier? Mais bien sûr, l'escalier, pour en finir avec ces deux-là. Mais où a pu passer Lucky Luke? Il doit être en bas. Chut! Quelqu'un vient. J'espère que c'est Lucky Luke. Oh! Hé! Ça, c'est amusant! C'est ce maudit chien. Attention! Hey! Tu as d'autres idées géniales? On ne peut rien contre la malchance, patron. Écoute, fil de fer, je te paie cher pour me débarrasser d'Ohara. La chance ne s'achète pas, patron. J'adore enterrer les os, mais j'oublie souvent où je les ai mis. Je crois que c'était ici. Hé, fiche le camp d'âme, maudit cabot! Doucement, ce cabot va me porter bonheur. C'est un trèfle à 4 feuilles. La chance me sourit. Ce brave homme m'a caressé, c'est pour m'encourager à creuser. Oh, je vais en finir avec ce cabot, Laisse ce chien tranquille. Il vient de me trouver un fer à cheval porte-bonheur. Tiens, serait-ce mon fer que je viens de perdre? Mes ennuis sont terminés. La chance est avec moi. Lucky Luke a perdu d'avance. Allez, Luke, à nous deux, je vais te régler ton compte. C'est moi que tu cherches, Phil? Je parie sur fil de fer. D'accord, tu peux toujours parier. Mon terrain contre ton hôtel, ça te va? Non, mais tu plaisantes. Ton terrain m'appartient déjà. Ah bah oui, j'oubliais. Je vais te donner un avantage, cow-boy. Je vais tirer avec une main dans le dos. Oh, chaleur. Tant pis, au diable les porte-bonheur. Encore. Ah, mais c'est bien le mien, pointure, 42,5. Ah, cette fois-ci, tu m'as bien possédé, Luke. Ouais. Et tu vas te servir de ton arme? Non. Je suppose que celui-là ne me paiera pas. Non. Mais lui, oui. Seulement si tu veux vraiment changer de vie. Je m'en vais. D'ailleurs, je n'ai jamais aimé cette ville. Apporte-moi mes bagages, petit. Ne t'emballe pas. Ce n'est pas à moi que ce discours s'adresse. Et c'est ainsi que l'un des tueurs les plus rapides de l'Ouest devint le groom le plus rapide de l'Ouest. Bon voyage! Qui? Moi? Non, Rentemplant. Merci pour tout, Luc. Oui, j'aime mieux porter des valises que des armes. C'est moins dangereux. Ouais. Le calme revenu à Bottleneck Gulch et Rentemplant en route pour le pénitencier. Jolly et moi repartîmes vers le soleil couchant. Le soleil couchant. Mais où est-ce qu'il est? Voyons. J'ai vu le soleil ce matin, il était par là. Ouais, c'est ça. I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home. And this poor lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun. Dum-de-dum-dum. Lonesome cowboy.